Kita kalau nggak ada lauk makan areng. Hah? Makan areng? Emang enak areng dimakan? Enak. Kadang arengnya suka dikasih sambal balado, dicampur daging sapi impor, terus dikasih sayur hidroponik. Waduh, mewah banget makannya. Enakan dia makannya. Ah, kita aja makan bareng kucing. Ih, kucingnya muntah lagi. Mana ada duit buat makanan mewah? Kan dikasih sama orang kaya yang dermawan, baik hati, tidak sombong, suka menolong orang. Eh, hidung minimalis. Kenapa ya jalannya kayak gitu? Keberatan perhiasan orang kaya. Eh, tukang arang, bayar sewa kontrak rumah lu. Iya, Nyonya Umi. Kita belum punya duit. Waduh, gampang banget jawabannya. Nggak punya duit. Emang lu kira bangun ini pakai bubur ayam, pakai semen, pakai kayu? Bayar tukangnya? Bubur ayam. Gue kontrakin ke lu supaya balik modal. Ini sekarang udah 3 bulan. Ya, kalau 3 bulan jarinya kayak begini. Nah, jari siapa? Jari nyonya. Nah, 3. Itu 4-nya. Kelebihannya. 3 bulan. Sekarang lu harus bayar. Iya, Nyonya Umi. Nya lagi jualan areng. Untungnya dikit, cukup buat makan. Ayah aja udah nggak sekolah. Peliharaan ayam udah pada mati, sumur kering. Aduh, sedih banget sih ceritanya. Aku boleh nangis gak? Yang kayak gini jangan dikasihanin. Eh, kalau lu berdua nggak mau bayar, gua rubuhin rumah. Maaf, Centeng, bisa diulang kalimatnya? Kalau dia nggak mau bayar, bener? Kita rubuhin rumahnya. Bukan rumah saya. Kalau dirubuhin rugi dong, siapa yang mau bangun? Yang dia yang berdua yang ngebangun. Dia berkontrakan aja kagak bisa, apalagi bangun rumah. Biasa aja, nggak usah ngegas ngomongnya. Lagian punya ide boten-boten amat. Ya, lagi emosi mah wajar marah-marah. Ya udah sih nggak usah ngegas. Stop, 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 stop. Pengang, tau nggak? Udah kencang-kencang banget suara sarapan toa. Lagian kasihan dia nyonya, noh lihat giginya apa pada hitam, dibentak nih sama dia. Gimana kalau dibentak mah jadi pucet, jadi hitam. Emang gigi saya kayak gini, beli odol aja kagak cukup. Iya, kita kalau nggak ada lauk makan areng. Hah? Makan areng? Emang enak areng dimakan? Enak. Kadang arengnya suka dikasih sambal balado, dicampur daging sapi impor, terus dikasih sayur hidroponik. Waduh, mewah banget makannya. Enakan dia makannya. Ah, kita aja makan bareng kucing. Ih, kucingnya muntah lagi. Mana ada duit buat makanan mewah? Kan dikasih sama orang kaya yang dermawan, baik hati, tidak sombong, suka menolong orang. Eh, hidung minimalis. Nggak usah pakai segala nyindir-nyindir. Oke, gini aja. Saya kasih waktu 1 kali 24 bulan. Kalau nggak bisa bayar, keluar dari ini rumah. Ya, 24 jam. Kalau 24 bulan, 2 tahun jadi. Nah, tadi saya emang ngomong apaan? 24 bulan. Berarti 2 tahun dong. Salah itu. Siapa saya? Nyonya. Maaf deh. Iya deh, pokoknya jangan lupa ya, bayar. Kalau lu berdua nggak mau bayar, gue yang bayar. Kenapa jadi begitu? Heh, daripada lu bayarin utang dia, mendingan lu bayarin utang gue. Ada lagi nih utang-utangan. Ah, banyak banget utang. Udah, jangan lupa dibayar. Ayo, kita jalan, kipasin. Kita nagih ke tempat yang lain. Banyak banget orang yang ngutang. Ah, udah. Bunganya pada kagak bisa bayar. Ngapain lagi sih, Nya? Yang dikipasin badannya dong. Masa kondenya? Konde nyonya ngebul, lagian nyonya marah-marah mulu sih, jadi berasap kan? Eh, jawab aja lo kayak anak lagi ujian. Jalan, kipasin lagi. Ya ampun, Mia, ngapain duduk di mari malam-malam begini, ha? Cuman duduk doang, Nya. Buang duduk, tibang duduk. Abang, abang. Apaan sih? Orang lagi enak-enak bangun ditidurin. Tidur dibangunin. Bangun ditidurin. Tidur dibangunin. Itu maksudnya. Ini bagaimana sih, Bang? Ayah capek, Bang. Capek banget ngelilingin kampung, nagihin utang sampai malam begini. Abang biarin anak duduk di luar. Ntar kalau sampai diolok-olok sama warga bagaimana, Bang? Malu. Ini untung warga nggak ada yang lewat nih. Tahu, Bang. Kita juga capek, Bang. Tiap pintu kita ketok-ketokin. Mana nggak ada yang beli lagi. Kita nagih utang, bukan jadi sales. Mana abang tahu kalau ini anak ngejogrok ke sini. Orang abang lagi bobo cantik di dalam. Hah? Udah, masuk lo. Tibang duduk di teras doang, Nya. Kalau emak lu bilangin jangan ngejawab terus. Udah tau emak lu kalau marah hidungnya mancung kayak Pinocchio. Shh, diem aja udah. Nah, udah masuk. Udah, masuk, masuk, masuk. Nyonya, Tuan, mohon maaf nih sebelumnya ya. Kalau punya anak itu nggak boleh dijelek-jelekin. Meskipun dia punya kekurangan, tetap harus dibanggain. Yang begini nih, yang begini. Mau nanya. Iya. Udah punya anak belum? Belum. Ntar nih lu rasain kalau punya anak, ya bentukannya kayak semut bagaimana? Ayo kasih gula biar manis. Itu kalau semut. Lah beda lagi sama anak aye. Kalau anak aye kan itu bulunya pada banyak banget. Kalau cuma kumis tipis kalau ngapa? Ini sampai sekujur ininya nih bewokan. Emang penyebabnya apa sih bisa kayak gitu? Ini pas aye hamil, dia ke hutan. Terus dia ketemu sama monyet, dia lempar monyetnya. Jadi deh begitu. Nyonya, maaf, telunjuknya geser dikit. Iya, maksudnya ke sono. Terus menurut lo bagaimana nih biar si Mia bisa sembuh? Saya pikir dulu. Nemu. Dapat. Saya punya ide. Ada. Gimana kalau kita bikin sayembara? Sayembara apaan tuh? Itu loh orang yang suka jalan-jalan jauh. Itu pengembara. Sayembara apaan? Sayembara nih, kita kumpulin orang-orang kampung. Barang siapa yang bisa menyembuhkan anak nyonya, langsung nyonya kasih hadiah. Setelah saya pikir, panjang kali lebar hasilnya luas. Aye nimbang berapa kilo? Dan Aye memutuskan Mutusin apa? putusin hubungan kerja sama lo. Bohongnya aja lagian. Nah, siapa yang bisa nyembuhin Mia? Kita kasih setengah harta kita. Setengah harta? Iya dong. Kebanyakan kali. Ya bang, yang penting si Mia sembuh. Mukanya cantik, nikah sama orang kaya, dapat warisan ya, balik modal. Jangan-jangan lu nikahin gue gara-gara gue orang kaya, terus nanti lu mau ngambil harta gue juga lagi. Ups, ketahuan deh. Enggak, itu kan kalau abang duluan dipanggil. Kalau lu duluan dipanggil, Iya dapat juga. Ayo kebagian nggak, Nya? Ntar lu bakal dapet bagian nih. Dapet ya? Kalau dia duluan. Iya. Kita bagi tiga. Asik. Ayo kebagian. Bagian. Udah deh. Pokoknya malam ini juga lu kasih tahu keluarga-warga bikin sayembara buat si Mia. Oke. Jalan. Pot permen kemana tadi? Sana. Nya, Bang Pintung pulang. Assalamualaikum. Pitung. Ya. Aduh Pitung. Lu pulang kagak bilang-bilang, Nyak kagak masak apa-apa. Ye, kan Pitung pulang buat ketemunya sama Babe, bukan buat makan. Babe mana, Nyak? Oh, ada lagi nguras sumur. Be, Babe. Pitung, Babe. Pitung. Babe. Apa gerakannya begitu? Kan, Kan slow motion. Ah, udah deh ah, udah deh aja. Udah kelar sekolah lu? Alhamdulillah udah, Be. Dapat salam dari Haji Naipin buat Nyak sama Babe. Waalaikumsalam. Iya, ngapain? Lagi slow motion. Telat, udah telat tadi barusan. Ada-ada aja. Bang Pitung. Wih, Nining. Adik abang udah gede aja ya, Be. Iya. Cakep amat, mau kemana lu? Teman ayo ulang tahun. Pulang bawa besek ya? Hari gini masih dapat besek. Iya, sekarang kan kalau ke acara ulang tahun pulangnya bawa voucher belanja, Tung. Kenapa lu nanyain besek lapar? Nah, udah gini aja. Sekarang Nyak masak yang enak, Babe ke belakang dulu mau potong ayam. Ya? Oke, udah. Yaudah, ayo masuk, masuk. Tak, masuk. Kita masuk. Pada ngobrol aja di luar, kayak anak sekolah turun main. Ayo, Bang. Masakannya luar biasanya. Tambah enak. Ini mah kagak seberapa. Biasanya Nyak masakin buat para pejabat. Nyak, tapi kok ayamnya kecil banget deh. Perasaan Babe tadi motong yang paling montok ayamnya. Nyak potong kecil-kecil, Beh. Masakannya kayak masakan di restoran. Emang beli di restoran. Ita suka ngada-ngada deh. Ita. Ita, besok kagak usah ikut Nyak ke restoran lagi ya. Oh gitu? Kita kagak bisa jaga rahasia. Cukup. No restoran, no jalan-jalan sama Nyak. Babe udah selesai nih makannya nih. Mau cuci tangan sekalian nguras sumur, ya? Iya deh, Be. Neneng kok nggak makan? Nanti juga makan di tempat ulang tahun. Udah mau gede dia, jaga badan, diet. Tapi jangan kelewatan dietnya, ntar sakit loh. Oh, dengerin.